Shalom bala menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Selamat pagi enggau selamat hari minggu semua. Puji Tuhan kitai ulih betemu baru baka ke minggu tu dalam sembiang online kitai baka ke pagi tu. Aku enggau ati ti gaga, enggau ati ti baruh, enggau ati ti gagit ngarika gerija ministri Iban Kuala Lumpur di Saint Mary ditu ngelaluka penatai kita ke ulih enggau sembiang baka ke pagi tu. Aku ngelaluka penatai gerija kitai bala raban gerija kitai di Saint Peter Church Kulai Johor Bahru. Selamat datai ngagai kita di Johor. Ngagai Saint David bala raban kitai gerija kitai di Saint David Sungai Udang Melaka, di Saint Joseph Kemaman Terengganu. Di Port Dickson Anglican Centre di PD enggau enda ditinggal mega ngagai raban gerija kitai di Arau Perlis sereta ngagai bala alumni-alumni gerija kitai Ministri Iban Saint Mary Kuala Lumpur ditu enda ngira dini endur kita bayak ke kita di dah pulai ke Sarawak kin tauka agi di Tanah Malaya ditu enggau bayak ke kita ke Udah mindah ke jauh agi ngagai menua tasik kin. Terima kasih ke sukung kita ke ngelama tu ngagai Ministri Iban Saint Mary Kuala Lumpur. Lalu enda ditinggal ke mega ngagai raban gerija Saint Mary empu. Selamat pagi ngagai gerija raban gerija di SCAC Jalai Pahang enggau di MAC Mentakab Anglican Centre di Mentakab Pahang. Nyadi sereta ngagai bala menyadi ke bukai ke enda ngira dini endur kita ke bisi enggau sembiang baka ke pagi tu. Bayak ke kita nya orang baru tauka baru 2-3 kali enggau kitai sembiang. Aku ngelaluka kita enggau ati ti gaga ngelaluka kita awakka kitai terus setia sentuk ke nyentuk ke pengujung servis kitai baka ke pagi tu. Nyadi kena neruska sembiang kitai, aku nguluka kitai dalam sampi pemun pemuka dulu ke pagi tu. Aram kitai besampi. Haleluya Tuhan Yahweh Apai kami ba perintah serega. Terima kasih Tuhan ke manah nuan Apai. Kami besampi Tuhan Jesus nyerahka Sunday celebration kami ke pagi tu Tuhan ngagai jari nuan. Awakka nuan ti ngiring kami, awakka nuan ti beserta enggau kami Tuhan. Awakka nuan ti besereta enggau kami nyentuk ke pengujung Tuhan Jesus. Ari pun nyentuk ke pengujung Tuhan. Lalu kelebih agi Tuhan Jesus, awakka kami Tuhan Jesus seruran ransing Tuhan Jesus besembiang, seruran ransing ningaka jaku nuan Tuhan Jesus. Laban jaku nuan meh nyadika lalau tenggau pengidup kami Apai. Dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Jaku pemun kitai muka ke pagi tu diambi ari satu Samuel bab 18 ayat 14. David mujur dalam semua utai ti dikereja iya laban Tuhan bisi enggau iya. Menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus, lalu kitai mega deka mujur baka Raja David lebuh kitai manggaika ngagai Tuhan lalu Tuhan deka besereta enggau kitai. Amen. Lalu ditu kitai datai ba Mulia sama-sama kitai. Muliaka Yahweh dalam endur ti madu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai, Raja Serega, Yahweh ti madu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih asuh Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muakka kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti Kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Ditu kitai datai ba sampi, sampi ke diletak minggu tu, minggu ke 17 udah Triniti. Sama-sama kitai, Tuhan Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah ngaga kami ke Nuan empu, lalu ati kami enda nemu jenuh datai ke iya tetemuka Nuan. Iri pengerindu Nuan ke dalam ati kami, lalu batak kami ngagai Nuan, lalu bai kami dudi ila ngagai nengeri Nuan ti di serega, ti alai kami betunga mua enggau Nuan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku, ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi dikerindu dalam Jesus Kristus, ditu kitai diau jenuh. Kitai deka ninga ke bacha ari jaku Tuhan. Salam bala menyadi ti dikerindu dalam Jesus Kristus. Kitai sama macha 1 Samuel 18 ayat 1 sampai pengabis. Lebuh Saul udah bejaku enggau David, anak Saul ke benama Jonatan balat amat tetarit ati ngagai David, lalu belabuh rinduka iya baka ke rinduka diri empu. Kenyau ari nya, Saul mai David begulai enggau iya, lalu enggai ngelakka iya pulai ngagai rumah apai iya. Jonatan ngaga siti sempekat enggau David laban iya rinduka David baka iya ti rinduka diri empu. Jonatan lalu muka baju panjai ti dikena iya lalu meri baju panjai nya ngagai David sama enggau baju kebal sereta enggau pedang panah enggau belulang iya. David mujur belama ba semua kayau ti diasuh Saul kereja iya. Nya alai, Saul ngaga iya nyadi kepala ke bala sedadu iya. Semua orang Israel enggau semua pemesai bala sedadu Saul gaga ati meda nya. Lebuh sida pulai ke rumah udah bekau David ti munuh Goliath, orang ke indu lalu datai ari semua nengeri di menua Israel mansang ngambat Raja Saul. Sida belagu gaga ati, betanda sereta nebah tamborin enggau engkeratung. Ku sida belagu, Saul udah munuh beribu iku, tang David munuh udah munuh bepuluh ribu iku. Saul lalu enda rindu ninga nya, lalu iya balat amat ringat. Ku iya, Sida ngumbai David udah munuh bepuluh ribu iku, tang aku semina munuh beribu iku aja. Enda lama da agi, iya deka ngerampas perintah tu ari jari aku. Nya alai, berengkah ari sehari nya, Saul belabuh kepapaska David. Hari siti, siku roh ti jai ti dikirumka Allah Taala ngenyit merisaka Saul. Iya lalu mutap inggar amat dalam rumah iya. Lebuh David benung nebah belikan baka ke dikereja iya tetap, Saul migai sangkuh. Ku runding Saul, Lagi aku ngentumka iya ngagai dinding. Saul lalu ngumbukka sangkuh nya ngagai David dua kali. Tang David nyilat iya belama. Saul takutka David laban Tuhan bisi enggau David, tang udah ninggalka Saul. Nya alai Saul enggai agi meda David, lalu ngaga iya nyadi tuai ke 1000 iku sedadu. David lalu nguluka bala iya beperang. David mujur dalam semua utai ti dikereja iya laban Tuhan bisi enggau iya. Lebuh Saul meda David mujur amat, iya majak balat agi takutka David. Tang semua orang di menua Israel enggau di menua Judah rindu magang ke David. Laban iya mujur nyadi tuai sida. Udah nya Saul lalu bejaku enggau David, Tu Merab, anak aku, anak indu aku ke tuai agi. Aku deka meri iya nyadi bini nuan enti nuan deka bekereja ke aku nyadi sedadu ti berani sereta taluk, lalu beperang ngelaban munsuh Tuhan. Laban kenu ko runding Saul, Aku empu enggai ngedarka jari ngelaban iya. Awakka orang Pilistin munuh iya. Disaut David, Sapa aku tu? Lalu pulih sapa aku tu? Alai aku tau nyadi menantu raja. Tang lebuh maya udah chukup alai Merab patut diberi ngagai David. Merab lalu diberi ngagai lelaki siku ke benama Adriel ke datai ari Mahola. Tang anak indu Saul ke benama Mihal rinduka David. Orang lalu madah ngagai Saul, lalu iya gaga ati ke nya. Ku iya runding ku iya runding iya. Awak ka aku meri mehal ngagai David kena aku manjuk iya sereta ngambika orang Palestin munuh iya. Nya alai tu kedua kali Saul nyebut ngagai David, Nuan deka nyadi menantu aku. Iya lalu bejaku enggau bala pemesai iya, Awakka kita bejaku kediri enggau David munyi tu, Raja rinduka nuan, lalu semua pemesai iya rinduka nuan. Awakka nuan nyadi menantu raja. Nya alai, sida lalu nyebut jaku nya ngagai David. Lalu ku David nyaut, Kati kita ngumbai nyadi menantu raja nya pekara ti mit? Laban aku tu orang ke seranta ti enda dikelala orang. Bala pemesai lalu madahka jaku David ngagai Saul. Saul lalu bejaku ngagai sida, Bejaku kita enggau David munyi tu. Ria ti dipinta raja nya 100 iti ujung kulup orang Palestin kena malas musuh iya. Dalam runding Saul, nya jalai ngasuh David dibunuh orang Palestin. Lebuh bala pemesai Saul madahka jaku Saul ngagai David, David lalu gaga ati deka nyadika menantu raja. Sebedau hari nikah, David enggau bala iya mansang lalu munuh 200 iku orang Palestin. Iya mai ujung kulup orang Palestin nya ngagai raja, lalu ngintung semua utai nya di mua raja, ngambika iya tau nyadika menantu raja. Saul lalu meri anak indu iya Mihal nyadika bini David. Nya baru Saul nyemetak nemu tuhan bisi enggau David, lalu nemu semua orang Israel rinduka David. Saul majak balat agi takutka David, lalu kenyau ari nya iya ngaga diri nyadi musuh David. Bala sedadu orang Palestin selalu datai lalu nyerang. Lalu genap kali sida nyerang, David mujur agi ari bala pemesai bukai. Nya alai ngujungka David tebilang nama. Satu Samuel bagi 19 ayat 1 ngagai 24. Saul merinsaka David. Saul lalu bejaku enggau anak iya Jonatan sereta enggau semua pemesai iya, ngasuh sida munuh David. Tang Jonatan balat rinduka David. Jonatan lalu madahka ngagai David, Apai aku deka munuh nuan. Bejimat nuan pagila. Belalai ba endur ti enda ditemu orang, lalu diau dia. Aku deka bediri semak apai aku ba padang ti alai nuan belalai, lalu aku deka ngenang pasal nuan ngagai iya. Enti aku bisi tetemuka utai ari randau kami duai, aku deka madahka nya ngagai nuan. Jonatan muji David di mua Saul. Lalu ku iya, Tuan, anang besalah David, laban iya nadai kala ngereja utai ti salah ngagai nuan. Semua utai ti udah dikereja iya sigi bisi guna magang ba nuan. Iya berambunka nyawa diri lebuh iya munuh Goliat, lalu tuhan ngasuh orang Israel menang. Lebuh nuan meda nya, ati nuan gaga. Nya alai, nama kebuah nuan deka ngereja utai ti salah ngagai orang ke nadai penyalah? lalu deka munuh David enggau nadai kebuah. Saul ngasika jaku Jonatan lalu besumpah dalam nama tuhan, madahka diri enggai munuh David. Jonatan lalu ngangauka David, lalu madahka semua utai nya ngagai iya. Udah nya, iya lalu mai David betemu enggau Saul. David lalu begulai enggau Saul baka ke dulu. Perang lalu nyadi baru. David lalu nyerang orang Pilistin, lalu munuh mayuh amat orang Pilistin, lalu sida rari ari iya. Udah nya, roh ti jai ari tuhan bekuasa ba Saul. Lebuh Iya benung duduk di rumah megai sangkuh iya, lalu David benung nebah belikan iya. Saul numbukka sangkuh nya sangkuh iya ngagai David. Tang David nyilat, lalu sangkuh nya lekat ba dinding. David lalu belanda rari. Malam nya Saul ngasuh sekeda bala iya nengkilaka rumah David. Laban iya deka munuh David pagi hari siti. Tang Mikal, iya nya bini David, madahka ngagai David, Enti nuan enda rari malam tu, nuan mati pegila. Mikal lalu ngulurka David ari jenila ke tanah. David lalu belanda rari. Udah nya Mikal ngambi engkeramba sida sebilik, engkahka engkeramba nya ba peninduk David, lalu engkahka panggal ti digaga ari bulu kambin ba pala engkeramba nya, lalu mungkur iya. Lebuh bala nembiak Saul datai deka ngambi David, Mikal lalu bejaku, Iya sakit. Tang Saul ngasuh sida mansang baru. Ku iya, Bai iya kitu ngena peninduk iya empu, ngambika aku munuh iya. Lebuh sida tama, sida lalu tepeda engkeramba ba peninduk nya, enggau panggal ti digaga ari bulu kambin ba pala engkeramba nya. Saul lalu nanya Mikal. Nama kebuah nuan nipu aku baka tu, lalu ngelakka munsuh aku rari? Disaut Mikal, Iya madahka diri ka munuh aku enti aku enda nyaup iya rari. David rari lalu mansang ngagai Samuel di Ramah, lalu madahka ngagai Samuel semua utai ti udah dikereja Saul ngagai iya. Udah nya David seduai Samuel mupuk ngagai Nayot lalu diau dia. Orang lalu madahka ngagai Saul, David bisi di Nayot semak Ramah. Nya alai iya lalu ngasuh orang nangkap David. Lebuh sida meda bala nabi betanda sereta benabi, diuluka Samuel, Roh Yahweh lalu bekuasa ba bala nembiak Saul. Lalu sida mega belabuh betanda sereta benabi. Lebuh orang madahka nya ngagai Saul, iya lalu ngirumka mayuh agi seruan iya. Sida nya mega belabuh betanda sereta benabi. Iya lalu ngirumka bala seruan ketiga kali. Sida nya mega betanda sereta benabi. Udah nya Saul empu mupuk ngagai Ramah. Lebuh iya datai ba telaga ti besai di Seku, iya lalu nanya ngagai orang endur alai Samuel seduai David diau. Orang lalu madah ngagai iya, Seduai nya di Nayot di Ramah. Lebuh iya benung mansang ngagai Nayot di Ramah, Roh Yahweh lalu bekuasa ba iya. Lalu lebuh iya benung bejalai, iya betanda sereta benabi, nyentuk ngagai iya datai di Nayot. Iya muka gari iya, lalu iya mega betanda sereta benabi di mua Samuel. Garing-garing gali telanjai sehari-hari semalam-malam nya. Tu meh penatai jaku, Kati Saul udah nyadi nabi? Tu jaku Tuhan. Bacha Masmur pagi tu diambi ari Masmur bagi 59 ayat 1 ngagai ayat 5. Masmur 59 ayat 1 ngagai ayat 5. Selamatka aku ari bala munsuh aku, O Yahweh aku. Jaga aku ari orang ke nyerang aku. Selamatka aku ari bala orang ke jai nya. Selamatka aku ari bala pemunuh nya. Peda sida ngipa deka munuh aku. Orang ke jai nya bergempuru deka ngelaban aku. Sida beguai-guai mansang ngambi endur diri ukai ketegal dosa tauka penyalah aku, O tuhan. Angkat meh Nuan, Tuhan Yahweh ti Pemadu Bekuasa, lalu tulung aku. O Yahweh ke disembah orang Israel, awakka Nuan empu meda. Angkat, lalu ukum meh semua bansa orang kapir nya. Anang kasihka orang ke jai, ke nyual bansa diri. Muliaka Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mula iya kelia, ke maya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Bacha Injil kita ke pagi tu iya nya ambi ari Injil Saint John bagi 10 berengkah dibacha ari ayat 31 ngagai 39. Mulia ke Kristus pengelepas kitai. Amin. Jesus enda diterima orang Judah. Orang Judah lalu ngambi batu baru deka Nuku iya, Jesus lalu nyaut sida, Aku udah ngayanka mayuh bengkah kereja ti badas di mua kita ari Apai. Kereja ni ti ngasuh kita keran deka nuku aku ngena batu? Disaut sida, Kami ukai deka nuku nuan ngena batu ketegal pengawa ti badas ti dikereja nuan, tang laban nuan bejaku busung, laban nuan ke semina Mensia aja ngumbai diri Yahaweh. Disaut Jesus, Kati jaku tu nadai ditulis dalam Adat kita? Ku Yahaweh bejaku, Kita tu petara. Enti orang ke nerima jaku Yahaweh nya dikumbai petara, lalu jaku Bup Kudus endang enda ulih dibuai, baka ni ku kita ngumbai aku ke udah dipilih lalu dikirumka Apai ngagai dunya bejaku busung ketegal aku madahka diri Anak Yahaweh? Enti aku enda ngereja pengawa Apai aku, anang mih kita arapka aku. Tang enti aku ngereja pengawa Apai aku, taja pen kita enda arapka aku, kita patut arapka pengawa ti dikereja aku. Ngambika kita nemu sereta meretika Apai bisi dalam Aku, lalu Aku dalam Apai. Sida lalu sekali agi nguji nangkap Iya, tang Iya ngelechut ari jari sida. Tu Injil Kristus. Shalom menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus kitai datai baru ngagai kongsi jaku kongsi kitai ke pagi tu ya siri jaku kongsi kitai sebedau kitai neruska jaku kongsi tu bedau ku nataika jaku kongsi tu aram kitai uhh meremi kediri ba mua Tuhan jenuh enda lama kitai minta Tuhan ti bejaku enggau kitai. Aram kitai besampi. Tuhan, bejaku meh Tuhan, kami ka ninga nuan bejaku nengah aku. Lalu laban aku tu nadai penemu ke ngenataika jaku nuan, Roh Kudus, nuan ngiring aku. Awakka jaku nuan ari teks ti deka dibai aku tu enda ari lari ari peneka nuan. Di dalam nama Tuhan Jesus kami besampi. Amen. Kitai selalu endar uhh bejaku dalam sosial media ka dalam uhh apa pun uhh kitai bejaku tentang nyindir-nyindir uhh jaku nyindir ku kitai nyindir orang ti megai perintah uhh. Iya nya ngena permainan kerusi duduk ba kerusi alai orang berebut duduk ba kerusi. Lalu orang berebut ke kerusi nya sampailah pengujung ngagai kem iya. Nya pia mega utai ti nyadi dalam uhh perintah dunya. Dalam perintah dunya mena ninip dunya menua pun. Lebuh sida iya duduk ba kerusi uhh pemerintah, sida iya pedis deka ngelepas pemerintah nya kerusi nya. Deka nyerah kerusi nya ngagai orang. Nya alai kitai ninga macham-macham chara sida iya ka mempertahankan kerusi sida iya. Sampailah ti ulih sampailah sida iya mati. Sampai umur 90 pun agi ka jadi Perdana Menteri. Ya. Enda ngasai diri ti udah lama jadi menteri. Ya. Nyadi tu utai ti nyadi. Ya. Lalu teks ke dibai kitai sehari tu mega tentang Saul ti mempertahankan kerusi iya. Ya, mempertahankan kerusi iya. Iya enggai ngelepaska kerusi iya, malah iya bedendam enggau orang ti deka ngambi takhta iya. Ya. Jadi uhh kitai deka belajar ke jaku uhh Teks ti diambi kitai ke pagi tu ari satu Samuel bab 18 ngagai 19. Jadi sebedau aku meneruska jaku kongsi tu nerangka tauka belajar kitai belajar ke jaku kongsi seterusnya dulu kitai meda konteks iya, konteks jaku kongsi teks kitai tu ya. Ti kitai meda konteks ari jauh ya kitai meda konteks ari jauh. Iya nya kitai ulih meda ari bab dua ayat sepuluh. Ari bab dua ari sepuluh alai kitai meda lagu ninga lagu Hana ti kenataika Hana alai Tuhan deka milih raja. Iya deka meri pengering, kuasa enggau raja ti dipilih. Ya. Raja ti dipilih dalam ayat bab 18 ayat 6 ngagai 7 ya. Raja ti dipilih iya nya tu raja ti dipilih. Saul udah munuh seribu iku tang David udah munuh 10,000 iku. Jadi ditu ternyata David nya raja ti dipilih Tuhan. Iya udah munuh Goliat, iya udah munuh Goliat munyi ti dalam bab uhh 17 ti dibai ulih Reader Clement minggu nyu kemari. Lalu dalam iya ti dipilih Tuhan, iya semampai menang dalam kayau iya. Lebuh iya ngayau, iya beperang, David semampai menang ba medan perang. Ba alai indu uhh nya alai ba bala indu belagu. Ya belagu ba ayat tujuh nya tadi ya ti ayat tujuh ti disebut aku nya tadi. Indu belagu muji iya. Ukai semina muji uhh muji David tang bisi muji uhh Saul. Iya muji Saul iya nya Saul munuh 10,000 iku tang David munuh bepuluh ribu iku. Pemenang David ngelaban musuh ketegal David dipilih Tuhan lalu ketegal Tuhan ti beperang bagi David. Nya konteks ti jauh. Ti kita meda konteks ti dampih ari teks uhh lapan bab 18 ngagai 17 iya nya kitai meda bab bab 17 ba ayat uhh kitai meda ba ayat 55 ngagai 58 ti bunyi tu. Lebuh Saul meda David iya mansang ngelaban Goliat iya lalu nanya Abner ti nyadi sedadu tua sedadu tuai sedadu iya. Abner, Nama sapa nembiak nya? Anak sapa nembiak nya? Abner enda Ko Abner, Enda aku nemu, Tuan Raja. Alai nuan nanya ngagai orang, ko Saul bejaku ngagai Abner. Nya alai lebuh David pulai ngagai kem orang bekau iya udah munuh Goliat, Abner lalu mai iya ngagai Saul. Jadi, David meda Jadi Saul meda David minching pala Goliat. Lalu David nanya eh Saul nanya, Sapa nama anak sapa nuan tu? Jadi lepas David madah sapa di iya munyi ti padah kitai minggu nyu kemari iya nya anak Jesse. Iya pun lalu ba ayat 18 eh bab 18 ayat 1 Saul lalu bejaku ngagai David anak eh ngagai Saul David iya lalu mai David diau ba tempat iya enda ngasuh David lari ataupun pulai ke rumah. Nah, nya konteks iya ya dampih. Jadi konteks dampih nya selepas David udah um, selepas David udah uh, menang lalu Saul ngangau iya lalu bejaku enggau iya lalu ba ayat 18 eh, ba bab 18 tu David lalu uh, enda ngasuh eh sorry Saul enda ngasuh David pulai ya. Iya enda ngasuh David pulai tang diau enggau David. Ya. Nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Udah Saul nemu apai David semua lalu iya Saul mai iya ngagai David. Nya konteks iya ti deu dampih deu ditu. Dampih ari bab 17. Lepas aja David udah uhh munuh Goliat. Uhh Saul lalu mai David pulai ngagai rumah lalu enda ngasuh David pulai ngagai apai iya. Lalu ari teks tu aku deka ngangkatka siti rambai jaku kongsi kitai iya nya penaluk enggau pemenchi. Lalu aku deka magika teks tu dalam tiga bagi taja pun panjai peda kitai bab 18 ngagai 19 tang aku deka magi ngagai tiga poin aja ya. Ngambika kitai mereti peneka uhh peneka penulis ngagai kitai nengah teks ti udah diberi ngagai kitai tu. Nyadi lalu sebedau kitai ngagai poin iya, kitai mega aku mai kitai meda big picture, big idea ku orang. Nama big idea penulis tu ngagai kitai? Nama peneka penulis tu ngagai kitai? Ya, kitai nemu penulis tu uhh Ngumbai orang ngumbai nya ditulis oleh Samuel. Ya, nama peneka Samuel? Ya. Big idea iya ba bab 8 ngagai 18 ngagai 19 iya nya meda madahka baka ni pejalai pengidup David ti dipilih Tuhan majak tebilang nama sepengudah iya munuh musuh orang Israel iya nya Goliat ba ayat ba bab 17. Ari nya David dikerinduka semua orang. Ukai aja dikerinduka rayat jelata, tang iya mega dikerinduka orang dalam ruang bilik raja, iya nya Jonatan anak Saul enggau mega Mikah anak Saul. Nya Lalu ari nya mega, ari nya mega, ari nya kitai mega meda dia lebuh David mansang popular ku kitai, mansang tebilang nama, sang mansang dikerindu ku orang mayuh, dia kitai meda pemenchi Raja Saul mega majak nambah. Menambah. Raja Saul malah ukai mesena benci tang bedendam ngagai David ya bedendam ngagai David ya ya sampai iya deka munuh David berapa kali. Nya big picture iya enti kitai meda dalam nya ya dalam bab 18 ngagai 19 tu ya. Nya meh big picture dalam tu ya. Jadi aram kitai meda Poin poin jaku kongsi tu. Poin kitai keterubah inya David dikerinduka semua orang. David ukai semina dikerinduka ke dikerinduka Raja Saul. Tang pengerindu David ngagai Saul dipandang iya. Ti kitai meda ba ayat 1 ngagai 17, alai David dara Saul enda ngasuh David pulai ngagai ngagai rumah apai iya. Tang iya ngambi David nyadi ke seradu. Nyadi menyadi ke kenu dalam Yesus Kristus, tu mega uhh madahka utai ti raja ti dipinta orang Israel keterubah iya. Lebuh orang Israel minta raja ngagai Samuel. Labu Tuhan bejaku nengah Samuel, bejaku nengah Samuel madah nya ngagai orang Israel. Iya nya ba ayat ba bab 8 ayat 11. Ko Tuhan bejaku nengah Samuel ngagai orang Israel. Baka tu gaya raja ti deka megai kita. Iya deka ngambi anak lelaki kita lalu ngasuh sida ngemudika kereta perang nyadi sedadu ti nepan kuda, lalu sida ti bukai deka belanda ari mua kereta. Nah, tu raja ti dipilih mensia. Tu raja ti deka nyadi, iya nya iya deka ngambi anak lelaki orang Israel jadika sedadu. Jadika sedadu. Nah, tu dia, dia utai tu memang nyadi dalam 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 menua-menua kitai kelebih menua-menua di dunya tu kelebih agi kitai meda sedadu orang ti paling besai paling tinggi bepangkat iya nya full marshal. Iya nya Agong tauka Raja. Nya full marshal. Jadi raja ba menua tu memerluka seladu tang raja ti sebenar iya, iya nya Tuhan kitai. Iya enda memerluka seladu laban iya enda memerluka dibela. Nah, utai ti nyadi tu nyadi ba uhh Raja Saul. Kedua nya pengerindu Jonathan ngagai David. Alai kitai meda pengerindu Jonathan ba ayat uhh ba ayat uhh 3 ngagai ayat 5 kitai meda pengerindu Jonathan. Pengerindu Jonathan ngagai David iya nya iya meri ngaga siti sempekat ketegal pengerindu nya pengerindu iya. Iya meri baju panjai, baju kebal sereta pedang, panah enggau belulang. Nah, kitai perlu nemu. Kitai perlu nemu sapa Jonathan. Jonathan tu anak raja. Jadi Jonathan lebuh Jonathan meda David, meda pendiau David, meda pemerani David, David eh, Jonathan nyerahka uh, nyerahka uh, pekayan diraja iya, nyerahka uh, pedang iya, nyerahka belulang iya, nya meh kekuatan anak raja ku kitai nya uh, mahkota. Jadi pengerindu Jonathan meda David tu, iya meda David tu berhak ngambi takhta raja. Nya alai iya meri hak keturunan raja diserah iya ngagai David, orang ti layak nganti ataupun nganti apai iya tauka nyadi raja. Tu mega kitai kitai meda dalam uhh cherita uhh uhh Jacob enggau menyadi iya ti uhh Jacob ti ngambi uhh uhh ngambi takhta ti tuai uhh uhh ngagai ngagai uhh nyadi iya iya ti ketegal siti aja ketegal bubur kachang. Jadi memberi takhta berlayak layak nyadi nyadi raja. Ngaga ke pengerindu. Jonathan enggau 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 uhh David tu iya nya pengerindu ti nyaga pangan diri ari musuh ya. Uhh aku arap ke kitai anang confuse ya. Aku arap ke kita kelebih agi uhh aku pechaya kitai nadai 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 uhh uhh nadai bepikiran ti negatif dalam hal tu ya. Bepikiran negatif anang kitai ngumbai pengerindu Jonathan enggau pengerindu David tu baka gay ukai. Ingat pengerindu iya nya seduai tu ukai uhh ketegal seksual tang pengerindu seduai tu iya nya pengerindu ti uhh ti uhh ti ti sapa ya ti meri uhh pengerindu ti nyaga pangan diri ari musuh ya uhh pengerindu ti meda future meda masa depan uhh pengerindu ti masa depan orang Israel. Nya pengerindu ti uhh di diberi entara uhh David enggau Jonathan tu. Lalu si iya semua orang Israel rinduka David. Ya. Lalu sida laban ketegal sida rinduka David laban setiap kali David tu beperang ataupun nganyau David enda kala alah. Lebuh iya jadi ketuai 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 sedadu um ketuai sedadu um Saul iya enda kala alah ngelaban orang Palestin. Iya semampai menang ngelaban orang Palestin. Nya alai Saul nya alai Saul uhh nya alai orang indu belagu lebuh Saul sida iya Saul enggau David tu pulai ari medan perang beja lagu Saul udah munuh beribu iku tang David udah munuh bepuluh ribu iku. Jadi perlu ingat kitai nama uhh nya lagu tu, lagu tu mega bisi kaul enggau pemenang David. David munuh beribu bepuluh ribu iku ketegal David raja ti pilih Tuhan. Munyi sampi Hanah ba 1 Samuel 2 ayat 10 iya nya Iya deka meri pengering ngagai raja ti dipilih Iya. Iya deka meri kuasa ngagai raja ti dipilih Iya. Nah, sapa ti meri kuasa tu ngagai David? Sapa ti meri uhh ngiring David pengering tu? Meri David tu pengering iya nya Tuhan ti udah milih David. Ingat, Tuhan milih David ukai ketegal fizikal iya. Tang, Tuhan milih David ketegal ati David. Nya alai kitai meda Tuhan ngena David. David semampai menang dalam peperangan lebuh iya nyadi kepala sedadu Raja Saul. Nang nyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Aram kitai meda nama figures David tu. Okey, David tu nunjuk ngagai Kristus. Enti kitai meda David tu, nama utai ti dikereja David, nama utai ti nyadi dalam David tu, iya nunjuk ngagai Yesus Kristus. Pengerindu Jonathan ke David baka rindu ke pangan diri. Ya. Rindu Jonathan ku iya ditu, Jonathan madah iya ditu baka rindu ka diri empu. Ba ayat 3, Jonathan rindu ke David laban laban iya rindu ke David baka nya iya rindu ke diri empu. Pengerindu Jonathan ke David tu baka David Jonathan rindu ke diri empu. Nama nama pesan David eh Jesus ngagai kitai. Pesan Jesus nya tentang pengerindu ba John John 13 ayat 34 rindu ke pangan diri baka Jesus ti rindu ke murid iya. Nama ko John John 13 madah ngagai kitai ditu pesan ti padah pasal pengerindu. John 13 ayat 3 ayat 30 34 ya ti munyi tu. Aku meri kita pesan ti baru, rindu ke pangan diri baka aku ke rindu ke kita, baka nya meh kita patut rindu ke pangan diri. Tu pengerindu ti agape. Pengerindu ti munyi ku padah aku tadi dalam tu pengerindu nyaga pangan diri. Pengerindu ti sanggup meri nyawa diri. Pengerindu ti baka Kristus ti rinduka kitai meri nyawa diri ke kitai sampai ke iya mati ba atas keregang ketegal pengerindu iya ke kitai. Baka nya meh pengerindu Jonathan. Jonathan mandangka pengerindu ngagai ngagai David sampai iya sanggup menentang apai iya. Sampai iya sanggup mujuk apai iya awakka enda munuh David. Lagi kitai meda. Lalu David, raja ti dipilih Tuhan, kepala sedadu mujur dalam semua kayau iya. Jesus mujur pemujur Jesus ngalahka semua musuh ba atas keurga. David enda kala menang alah. Jesus menang sampai ba atas keurga mati ke kitai. David diamat orang mayuh enggau pengerami lebuh iya menang. Lebuh iya menang uhh beperang. Jesus disambut enggau pengerami lebuh iya masuk Jerusalem. Pemulai David ari medan perang mai kemenangan dipandangka ari Jesus masuk Jerusalem ngulihka pemenang. Nyadi, nya gambaran iya tentang David nuju ngagai Jesus. Nya poin ti keterubah. Poin kitai ke kedua iya nya pemenchi Saul ngagai David. Ditu kitai meda baka ni Saul kepapas ke David. Eh, David tu kitai Iban ya. Baka ni Saul kepapas ke David. Ya. Saul sedar ketegal dosa iya ti ngasuh iya enda layak di mua Tuhan. Ya. Ba ayat um, 8 ngagai 9. Ya. Kitai meda ba ayat 8 ngagai 9, iya nya Saul lalu enda rindu ngagai iya lalu iya balat amat ringat ku iya. Sida ngumbai David udah munuh bepuluh ribu iku tang aku semina munuh seribu iku aja. Jadi Saul ngasaika diri udah disisih. Saul ngasaika diri udah enda layak. Saul ngasaika diri udah enda di uhh diperahati Tuhan. Nama kebuah? Laban Saul udah enda dikerinduka Tuhan. Ba ayat ba bab 15 ayat 28 madah, Ku Samuel madah ngagai Saul, ya, Tuhan udah naritka perintah orang Israel ari nuan sehari tu, lalu udah meri perintah nya ngagai orang ke badas agi nuan ari nuan. Jadi lebuh Saul ninga lagu tauka pantun bala indu ti madahka Saul munuh 10,000 beribu iku lalu David munuh bepuluh ribu iku, jadi Saul meda pemadas David tu, pemadas David ti munyi ti dipadah Samuel, iya nya perintah nya deka diberi ngagai orang ke badas agi nuan. Lebih agi berkuasa ari lebih agi bekuasa ari nuan. Nah, Saul tu ngasuh hati Saul tergugat. Tu ngasuh Saul tergugat. Tu ngasuh Saul benci lalu kepapas ke pe, uh, pe, kemenangan David. Kemenangan David. Lalu B iya nya roh ti jai ngambi ulih ngagai Saul ba ayat 7. Eh 10 ngagai 10 eh ngagai 10 ngagai 11. Lebuh roh Tuhan nadai, dia roh ti jai menguasai. Lebuh pengeringat bisi, kepapas bisi, pemenchi bisi, nya meh maya roh jai lebih agi ngambi peluang ngena pemenchi, ngambi peluang ngena dendam, ngambi peluang ngena penyai kitai. Roh ti jai menguasai ngambi peluang lalu roh ti jai nya iya roh ti jai nya menguasai Saul lalu Saul munuh deka cuba deka munuh David ngentum David ngena sangkuh tang dielak David. Nah. Saul lalu Saul majak enda ulih, Saul majak majak takut ke David. Iya meda ditumbuk enda kena di depan mata ditumbuk enda kena laban benung maya nya David benung uhh main ke lagu ke uhh ke Saul di depan mata di mua Saul empu Saul enda tebunuhka David. So David ulih ngelakka ngelakka sangkuh lalu Saul as David diselamat. Jadi Saul meda. Kitai nemu Saul orang Saul tu orang ti uhh selalu ti pandai main sangkuh. Enti uhh enti enda ukai Tuhan uhh ti uhh menghalang David tak mungkin uhh enda mungkin tumbuk Saul nya salah. Jadi lebuh Saul meda sangkuh iya enda ngena ke David, iya nemu Tuhan berkuasa. Tuhan bisi enggau David. Lalu Saul mega uhh ari nya Saul ngaga jalai kena munuh David. Ari alai kitai meda Saul ngaga jalai ngiga jalai kena munuh ngena munuh David ya. Dia kitai meda uhh dia kitai meda uhh uhh Saul uhh ngiga jalai baka ni deka munuh David tu. Iya ngena dua utai ti di uhh ngena utai ti dikena iya kena iya mediska ati David. Iya ngemediska ati David ngena anak iya empu. Ya. Iya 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 menolak iya menolak ukai menolak iya uhh enda taluk ngagai janji ti diberi uhh Saul ngagai sapa orang ti bulih munuh Goliat. Kita ingat lebuh David nanya ngagai kem Saul nama nama pemeri ti deka diberi enti orang ulih munuh Goliat. Ko sida bala sedadu dia Saul deka meri anak iya jadi ke bini. Jadi dia ditu Saul meri deka meri anak iya merap ngagai David. Anak tuai iya indu iya ngagai merap ngagai David. Enti iya ulih beperang ya ba ayat ti ba ayat 17 ya ba ayat 17 ko iya menya baka tu ba ayat 17b aku deka meri iya nyadi bini nuan enti nuan deka bekereja ke aku nyadi sedadu ti berani sereta taluk lalu beperang ngelaban musuh Tuhan ya. Jadi tuju Paul eh Saul tu sebenarnya tuju Saul sebenar tu meri ka meri uhh merap anak tuai nya awakka David ulih menang awakka ulih menang ulih beperang tang lebuh beperang David tu deka dibunuh orang Palestin. Tu tuju iya. Tu uhh jalai kena Saul deka munuh David nengah anak iya awakka nyadi sedadu lalu beperang lalu dia uhh orang Palestin munuh iya. Nama utai ti ke nyadi? Iya ngemediska ati David. Iya enda nga uhh lebuh David menang beperang dia Saul enda meri anak iya merap tu ngagai David tang diberi iya ngagai orang lain. Ya. Pertaruhan ti dijanjika di diingkari ko kitai di dikemula nadai ditepati ya janji tidak ditepati ya. Awakka nama kebuah terubah awakka David mati dibunuh orang Palestin, kedua awakka David ringat. Tang David madah sapa aku tu nyadi menantu Tuhan. Eh sorry menantu raja. Sapa aku tu? Semina penggembala, ko iya. Nyadi sapa aku? ko David. Nyadi menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus. Udah nya iya meri Mekah. Mekah bisi Mekal bisi pengerindu ngagai David. Ya. Tu uhh Mekah rindu ngagai David. Ya. Nya alai David nya alai Saul meri anak iya nya ngagai Dekah. Tang bisi perjanjian. Perjanjian nya iya nya uhh ku kitai nya derian. Derian ko jaku kitai iya nya derian iya derian uhh Saul minta uhh 100 ujung kulup orang Pilistin. Ya menyadi ti kerindu dalam Jesus Kristus. Ya kitai nemu orang Pilistin uhh endang uhh ukai keturunan Abraham nya alai nadai sunat nya alai nya ti dipinta uhh nya meh ti pinta uhh Saul ngagai David enti nuan ulih ngiga sepuluh ya sepuluh eh sorry 100 ujung kulup nya orang Palestin nya nuan ulih layak nyadi menantu aku. Tang ko Paul eh David madah aku nadai layak jadi uhh jadi uhh menantu diraja. Agi David agi maruhka diri, tetap ngemaruhka diri. Iya nemu sapa diri iya, iya nya iya penjaga gembala. Tang nama utai ti dikereja David lebuh iya dipinta Saul minta iya uhh laban kereja nya kereja ti pemadu uhh pemadu uhh ko orang pemadu bahaya iya nya datai ngagai siku-siku orang munuh siku-siku orang lalu ngumpat utai sida iya utai laki orang Palestin. Nama utai ti nyadi uhh uhh laban uhh Saul deka David dibunuh orang lalu munuh orang Palestin. Nama utai ti nyadi uhh dia kitai meda David berjaya ukai 100 tang iya bulih 200 iti. Nya alai David lalu ngambi uhh bulih Mikal jadi ke bini iya. Menyadi. Menyadi ke enda dalam Yesus Kristus, utai ti nyadi ngagai David. Utai ti nyadi nengah David iya nya Tuhan ti bekereja nengah David. Majak terang ba mata Saul utai ti bekerenyei Tuhan bekereja ba David. Nya alai Saul betambah balat agi takut ke David ketegal uhh pemujur-pemujur David ketegal Tuhan, ukai tegal David nya kering tang kuasa Tuhan diiring oleh Tuhan. Nah, menyadi kerindu dalam Yesus Kristus. Aram kitai meda David nunjuk apa ti ditunjuk David ditu ngagai Yesus Kristus. Saul takutka David ngerampas kuasa raja iya. Macham chara deka deka munuh David. Macham chara kena iya deka munuh David. Menyadi, Herod takutka pengada David, Jesus ti deka nyadi raja. Iya ngasuh orang munuh Jesus tang enda ulih laban Tuhan bisi bekereja. Saul enggai tenggah jari munuh David laban iya nemu Tuhan enggau David. Orang Judah enda berani munuh Jesus tang nyerah iya ngagai soldadu Roma. Macham chara Saul deka manjuk David tang enda ulih laban bisi laban Tuhan bisi enggau iya. Ketuai adat macham macham-macham chara deka manjuk Jesus tang enda ulih laban Jesus endang Tuhan. Menyadi gambaran David nuju ngagai Kristus. Nya poin kitai ti kedua. Poin kitai ti ketiga iya nya bab 19. ayat satu ngagai 24. Ayat ba bab tu dia kitai meda pemenchi Saul nambah menambah. Tang dalam Saul ti benchi ke David dia kitai meda anak Saul talok ngagai David. Anak Saul ti dua iku Jonathan enggau Mikah. Jonathan rinduka David ba ayat satu ngagai tujuh. Dalam meh pengerindu nya Jon eh apai iya eh apai iya Saul ngasuh Jonathan munuh eh Jonathan enggau pemesai orang Israel munuh David. Tang Jonathan madah ngagai apai iya, Nama kebuah nuan benci nar ke David tu? Nama kebuah nuan enggai endar meda David tu? Iya enda kala, ya. Ko iya ditu, iya nadai kereja kala ngereja penyalah. Nama penyalah iya? Ko iya. Anang besalahka David, ko iya ditu. Saul, Paul, Jonathan madah ngagai apai iya. Iya ngereja pengawa nya ngereja pengawa ke nuan. Iya ngereja pengawa nya ngereja pengawa ke orang Israel. Nama kebuah nuan deka munuh David? Lalu lebuh ninga nya, Saul tawar ati munuh ka munuh David. Tang lepas nya, lepas nya David nyadi ke diau ba astana, astana nyadi ketuai raja raja Saul beperang lalu David menang lalu lebuh pulai ari perang dia roh ti jai datai ngagai David eh sorry ngagai Saul deka munuh Saul lalu Saul numbuk nikau ke sangkuh tang mega ulih dielak David. Lalu laban nya enda ulih munuh David nya alai iya ngena anak iya Mikah. Bini David ti diberi iya ngena derian 200 ujung kulup orang Palestin. Awakka nengah anak iya tu David ulih dibunuh. Tang lebuh Saul nganjungka seruan nengkilaka rumah deka nangkap David lalu munuh David, nama kereja Mikah ti setia ti taluk ngagai David, Mikah ngasuh David lari ari rumah nya. Alai kitai meda sejarah meda cherita tu uhh cherita ti lucu peda kitai. Ya. Alai Mekah baka meda serita P. Ramlee ya eh Ibrahim Pindik ti ditangkap uhh uhh Labu enggau Labi ya uhh alai uhh maya nya maya diau ditu Mekah engkah ka uhh engkeramba ya engkeramba iya nya image baka mensia ya engkeramba image baka mensia engkah ka tempat penuduk David. Lalu madah iya David nya sakit. Tang Saul deka mega munuh nya, ngasuh orang nya ngambi David enggau katil nya sekali. Peda iya dia engkeramba nah menyadi ti rindu dalam Yesus Kristus. Saul gagal tegal anak iya empu. Gagal munuh David ketegal anak iya empu. Ba B kitai meda iya nya dendam David, dendam ti ngerosak diri empu. Alai kitai meda ba ayat 18 ngagai 17 alai lepas David lari ari rumah iya, iya ngagai uhh lari ngagai Ramah betemu enggau uhh Nabi Samuel. Lalu dia seduai iya muji Tuhan uhh Seduai iya David enggau iya ngagai ba Niot muji Tuhan. Tuhan belagu muji Tuhan iya nya David enggau Samuel. Lalu lebuh Samuel Saul ninga David. Bisi enggau Saul eh Samuel ba uhh ba Ramah iya ngirumka orang. Ukai ngirum sikit tu, iya ngirumka bala sedadu awakka nangkap Samuel. Nama utai ti nyadi eh sorry nangkap David nama utai ti nyadi lebuh seruan iya dianjung kin seruan iya betanda lalu be betanda lalu belagu muji Tuhan. Dianjung iya baru uhh baru. Baka nya mega orang ke dianjung belagu enggau muji Tuhan, Roh Tuhan berkuasa, Roh Tuhan bekereja ngagai sida iya. Lalu iya penudi iya nya Saul empu ngagai Ramah deka betemu enggau David deka munuh David ngagai Ramah. Nama ti nyadi ba ayat 24 dia kitai meda Saul muka gari iya, lalu iya mega betanda sereta benabi di mua Samuel, garing-garing gali telanjai sehari-hari semalam-malam. Menyadi, tu dendam jadi pengerosak. Nama utai ti nyadi dari tu? Iya nya Saul udah muka gari diraja iya. Oleh kuasa Tuhan, Oleh Roh Tuhan, Saul muka gari. Ukai muka gari tang garing-garing telanjai enggau penuh pemalu, enggau penuh pengeresak, ukai ngambalka raja. Dendam Saul ngasuh iya lebih agi rosak. Menyadi. Reti nya Saul nadai layak nyadi raja. Tuhan ngambarka dendam Saul. Tuhan ngambarka dosa Saul. Lebuh Saul muka gari lalu gali baka orang ti gila. Menyadi ti kenu dalam Yesus Kristus, dendam ulih nyadi pengerosak ngagai kitai. Lalu nama utai ti tunjuk dulu ditu, nama ti dipeda kitai ditu nengah cerita nya. David nunjuk ngagai Yesus. Saul ngena orang ti rindu ke David kena iya munuh David. Iya ngena anak iya penaluk Jonathan enggau Mikah. David enda ulih dibunuh laban penalu pengerindu Jonathan enggau Mikah ngagai David. Ketegal ke enda taluk Jesus ke Jesus, Judas dikena pengajar adat nangkap Jesus. Bisi kitai meda iya. Penaluk, pengerindu Jonathan enggau Mikah alai David enda ulih dibunuh Saul. Ketegal enda penaluk Judas ngagai Jesus, orang pengajar adat nangkap Jesus ngena Judas Iskariot ti uhh mengkhianat Jesus enda taluk ngagai Jesus. Perbezaan ti sama tentang David enggau Jesus. Nya poin ti kitai ti ketiga enggau penudi. Pengunjung iya kitai ngagai aplikasi. Bisi empat iti aplikasi. Keterubah iya menyadi David dipilih Tuhan. Tuhan semampai enggau iya. Semampai ngiring iya sempai berkuasa ba iya. Enti nya peneka Tuhan, selambar bup pun kitai deka enda ulih labuh ngagai jari musuh kitai. Ti nya peneka Tuhan, laban Tuhan semampai enggau kitai. Kedua, dendam Saul ngasuh iya nyau nadai agi kemuliaan Tuhan dalam iya. Menyadi. ngagai kitai enti bisi dendam. Enti bisi pemenchi dalam kitai, buai pemenchi nya. Laban pemenchi, dendam kitai ngagai orang, ngagai sapa aja, nya deka madamka kemuliaan Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai Roh Tuhan deka keluar ari kitai laban kitai bisi agi dendam baka David baka Saul ti bedendam benci ngagai ngagai David. Nya alai menyadi enti nuan bisi dendam minta ampun diatu ngagai kawan orang ti didendam nuan ti nuan bisi agi pemenchi minta ampun ngagai iya. Laban ti agi nuan bisi bedendam, agi nuan benci, kemuliaan Tuhan deka nadai dalam nuan. Baka Saul. Dendam ngerusakka Saul. Ketiga, pengerindu ti tulen atau pengerindu ti suci atau ti sejati enda ngemediska orang lain. Pengerindu ti tusi rusi enda ngemediska orang lain. Sanggup meri nyawa diri ngagai orang ti dikerinduka baka Jonathan enggau Mikah. Baka nya mega Jesus ngagai anembiak iya. Iya rindu ngagai anembiak iya sampai iya meri nyawa diri ngagai anembiak iya. Keempat, pejalai pengidup kitai ngagai ngagai ke munchak sama baka David nadai senang tang pechaya Tuhan tetap nyediaka alai endur kitai bepanggai baka Tuhan ti nyediaka Samuel untuk David. Baka nya mega Yahweh dek nyediaka Yesus ngagai kitai. Menyadi Tuhan deka nyedia endur kitai bepanggai. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Amen. Aram kitai sama macha batang pengarap. Kami arapka Yahweh ti Petara siku aja, ti Apai ti Pemaru Bekuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Yahweh, ti endang sama bisi enggau Yahweh kenyau ari mula iya kelia, Yahweh ti datai ari Yahweh, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak iya ukai digaga, iya nang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga, Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus iya diadaka Maria Darah Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai iya diregang diletak Pontius Pilatus, iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Yahweh kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Aram kitai sama besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Tuhan Apai ba kitai. Tuhan Pemadu Kuasa Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi ti minta dalam pengarap. Kami meri terima kasih ke semua berekat ti udah diterima kami seminggu tu. Nuan udah meri kami utai ti peguna kami, pengerai, pengelikun di sebarang alai kami diau lalu kelebih agi ke seput ti baru ninting hari. Terima kasih ke jaku kunsi nuan ti udah disada nengah anak nembiak nuan Rev. John Layang ngagai semua kami. Awakka jaku iya nya nyadika lalau ba pengidup kami. Kami beterima kasih ngagai Nuan tegal pengerindu Nuan ke kami mensia. Nuan sanggup mati ke kami, nebus kami ari dosa ngena darah Jesus Kristus. Terima kasih ke kangau Nuan ngagai kami ti mai kami ngagai pengidup ti meruan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu dalam sereta peragam ati ti manah ti enda datai ari Nuan ngagai Archbishop Provine of South East Asia, Bishop Dato Melter J.K. Tais, Bishop of West Malaysia, Most Reverend Bishop Stephen Abarau, Bishop of Sarawak and Brunei, The Right Reverend Donald Juti. Ba gerija kami, Saint Mary, kami besampi ke Dian Andrew Chiah, Reverend John Layang, Reverend Eben Arang sereta bala ti nyaup sida dalam pengawa eklesia. Iring sida tu Tuhan, seruran meri sida penemu, awakka sida tau baka pengirun bedus ti badas ti sanggup nyerahka nyawa diri ke bedus ti dijaga sida. Saup sida ngena Roh Kudus Nuan awakka semua raban Kristian ti dijaga sida tegut dalam pengarap ti betuaika Kristus. Awakka bala Kristian diintu sida iya enda dichuri bala nabi bula ti datai baka ukui kampung lalu munuh semengat raban bedus Nuan. Pia mega Tuhan anang ngasuh kami takut lebuh kami ke namba orang ti jai runding tang beri kami pengering ngena kuasa Roh Kudus Nuan. Awakka kami tetap betuaika Nuan siku aja, ti nyadi pintu penyelamat semengat kami ngagai Perintah Serega. Sereta besampi mega ke Lerida Numpat sebilik ti udah mulai kediri ke menua Sarawak. Tuhan ngintu sida sebilik lalu kena meh sida nyadika perengka dikena nataika berita manah ba menua iya dia. Tuhan ulih pengasih nuan. Ba menua kami Malaysia tu beri pengerai, pengelandik sereta ati ti lurus ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, semua raban kabinet enggau semua ti mutarka penusah ketegal penyakit Covid 19 ti nuntung menua kami ditu. Pagi tu Tuhan kami besampi nyerahka niap iku rayat Malaysia ngemeran ati ti nangi sereta nitihka atur SOP. Lalu enda ngembuan ati ti menting ke diri empu awakka penyakit badu ngelengkai ba menua kitai Malaysia. Tuhan ulih pengasih nuan. Taja kami dituntung penusah ketegal coronavirus tu lalu kami apin ulih datai ke gerija besembiang. Tang kami beterima kasih laban jaku Nuan tetap ulih didinga, semengat kami diidupka ulih jaku Nuan nengah sembiang online tu. Beri berekat Nuan ke semua kami, kelebih agi raban kami ti begempuru sembiang di rumah, raban gereja ACAC, raban gereja Iban Mentakab Anglican Centre, raban gereja Saint David Church Sungai Udang Melaka, raban gereja Saint Peter Church Kulai Johor sereta bala bukai ti bisi enggau kami sembiang nengah online pagi tu. Awakka pengasih nuan tetap meruan dalam kami. Tuhan, nuan endang Juruselamat kami, kelantang lalu geraika sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Kitai ngingatka sida ba ati diri empu bala kaban bala pangan ti bisi sakit ba rumah tauka sepital. Awakka nuan Tuhan meri sida peransang enggau pengadang ati lebuh natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Saup mega ke bala dutur ke misi ti ngintu sida lalu berekatka ubat ti dipakai sida. Kitai mega besampi awakka Tuhan meri pemerindang ati ngagai Lerida Edi Laga sebilik sereta Sis Mislin sebilik ti udah ditinggal pemati apai sida. Awakka Tuhan merekatka ruang bilik tu enggau pengasih sereta pengeliat ati. Tuhan beri pengelantang ngagai orang ti putus penatai pemisi kena ngidupka diri ketegal PKP. Awakka sida bulih berekat ti mayuh agi sepengudah PKP ti udah endur ila. Ngagai nembiak ti apin ulih besekula, kami minta nuan meri penemu ti manah ngagai sida ti bisi kuasa mutarka penanggul sekula tu. Berekatka bala cikgu ti ngajar online ngena nembiak sereta beri penemu mega ngagai apai indai ti sama besaup ngajar anak sida iya. Lalu peda enggau pengasih ke nembiak ti nadai line internet ti manah kena sida belajar online. Awakka nuan nyaup penanggul tu ngambika sida enda tinggal dalam pelajar sida. Ba ekonomi kami Malaysia tu, awakka nuan nikika tikah ekonomi kami ti udah labuh ketegal penyakit coronavirus tu. Awakka asil dagang nambah menambah lalu ekonomi kami angkat baru. Tuhan ulih pengasih nuan. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Mary ti nyadi indai gerija kami enggau semua orang ti tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Semua ti arap nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Ati. Laban Tuhan rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, alu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaduka dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, alu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Tuhan Apai lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat nyesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti udah mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah alu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Yahweh ti Penuh Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasihka kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintuka kitai dalam pengidup ti meruan, oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Sampi udah ngumpul pemeri. Enggi Nuan, Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari Nuan, kami ngenjuk Nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai Nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Beri ga kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban nuan ti bempu perintah enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi kitai datai ba pengujung servis kitai baka ke pagi tu lalu sebedau kitai uhh nutup ke servis kitai ngena berkat ti datai ari Tuhan uhh semina madah siti jaku padah iya nya program gereja iya. Gereja deka ngatur Guest Night kena ke 3 hari bulan November 2021 ngena online ya. Jadi malam kira pukul 8 malam. Jadi Guest Night tu ngangau kita ti baru laban baru masuk raban gereja Iban Anglican berengkah ari bula taun 2020 ngagai 2021. Jadi arap ke kita ulih meri nama kita dalam group WhatsApp kitai, WhatsApp Saint Mary, WhatsApp ACA, WhatsApp Medakap Anglican Centre ya kita ti baru enggau kitai dalam dalam servis ataupun enggau gereja Iban. Ministri Iban ya. Jadi arap ke kita ulih enggau enggau kes night tu ngelalu ke penatai kita laban dia kita kita ila deka betemu kita deka berandau kita deka betanya pangan diri lalu nanya lebih agi nanya tentang. penatai kitai ya. Jadi uhh nya ti deka dikerandauka maya nya ila ya. Jadi nya aja jaku padah uhh aram kitai uhh nerima berkat ti datai ari Tuhan ya. Yahweh Triniti ti kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat lalu berekat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kitai meruan enggau kitai beari-ari. Amin. Diau kitai dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh dalam nama Kristus. Amin. Aram kitai muji Tuhan ngena lagu.